za ovo ide za sve one stvari koje mi se nekad ne daju napraviti, jer fakat mi se ne da. Diću 7 dok je vani -1, gle nema beda, a fakat mi se ne da. Treba malo trčat, narasla mi je škemba, okej, a fakat mi se ne da. Digni ruke, fakat mi se ne da. Sve do neba, fakat mi se ne da. To sam rekao 1000 puta, neću danas, budem sutra. Ovo ide za taj trenutak. Čekaj, evo na primjer sada, jako sam gladan, malo sam si duvnjak i na pamet mi ne pada, pa ću nazvat jer ne da mi se kuhat. Halo, može teleći, kroketi i juha. Nekad me zovu da ima neka žurka, al fakat mi se ne da oblačiti radi zurka. Pa mi kažu daj glega, poglega, ne ide s nama van jer ništa mu se ne da. Ali takav je dan, ljudi, odmorite, nemojte se žurit, usporite. Evo sad mi zvoni mobitel, al ko će iš po njega u drugu sobu, daj molim te. To je tak kad previše posolite, pa pada sve iz pikse i skoro izgorite. Yo, nekad bacim storytel ko na šaku dima i te forice, jer nije mi se dalo sjesti, pisat tekst, pa bum, tres, čuješ kad upotrebim there's no guess. Nekad mi se fakat ne da radit svašta, al kad pola priznaš, pola ti se prašta. Ovo ide za sve one stvari koje mi se nekad ne daju napraviti, jer fakat mi se ne da. Diću 7 dok je vani -1, gle nema beda, a fakat mi se ne da. Treba malo trčat, narasla mi je škemba, okej, a fakat mi se ne da. Digni ruke, fakat mi se ne da. Sve do neba, fakat mi se ne da. Dobro večer, poštovani gledatelji, vi gledate vremensku prognozu. Očekujemo sutra kišu groznu, znači padaće kiša, nemojte radit ništa. Evo vidiš, a baš sam mislio auto oprat, jer fakat izgleda katastrofa. Jao, iznutra, izvana, mislio sam sve, ali ništa od toga danas. Vrijeme će, kažu, bit banana, zato ću malo ostat doma se odmarat. Trebam ići do zubara, al zub me više ne zajebava, pa ću sutra to popravljat. Sad ću malo iščilat, kasnije možda se i obrijat. Uglavnom sve obaveze se eliminirat, danas ne da mi se fantazirat. Volim kad me moja mala dira i onako me gleda, jer znam šta hoće, al sad mi se ne da. Jer gledam ligu prvaka, zato fakat ne mogu se sad i bakat. Ovo ide za sve one stvari koje mi se nekad ne daju napraviti, jer fakat mi se ne da. Diću 7 dok je vani -1, gle nema beda, a fakat mi se ne da. Treba malo trčat, narasla mi je škemba, okej, a fakat mi se ne da. Digni ruke, fakat mi se ne da. Sve do neba, fakat mi se ne da. To sam rekao 1000 puta, neću danas, budem sutra. Ovo ide za taj trenutak.